La 6e recette. Il doit manger du radis bien coupé, mais qui est mélangé avec du miel. Ça arrête la toux. Ça arrête le rhume. Très intéressant ça. De préférence de prendre du radis noir, mettre avec un peu de miel et le manger. Ça aide la tsridout, c'est-à-dire lorsqu'on est irrité ou enrhumé ou bien en tousse.